xwm tuaj ntawm Pus Nyis tuaj. Nyob rau hnub 29 lub 7 hli xyoo 2020 no, muaj ib lub tsheb yog 29C57323, nws tau thauj ib lub tsheb kaum av thiab thauj ib lub tsheb tos xi maj, nws tuaj txog rau ntawm no, ces nws cia li tuaj vau rau ntawm no. Ces cov tub ceev xwm uas tuav kev ruaj ntseg txog kev mus los thiaj li los soj ntsuam thiab noog txog tias yog vim teeb meem li cas. Ces tus tsav tsheb thiaj hais tias nws yog tus tuaj thawj zaug xwb. Ces thaum kev nqes taug lawm ces nws tsis nco qab nqes los rau tus lej qis, ces nws mus tus lej siab. Ces ua thaum nws tsuj npej ces ua npej kub hnyiab, ces ua rau tuaj txog ntawm no. Nws yuav mus ua txoj kev tav lawm tid, muaj ntsis nce toj ces mus tid thiaj li nres laib. Tiam sis nws tuaj txog ntawm no ces muaj ib co tsheb motos xais, tsheb maiv, tsheb cav ntau nyob tid, ces ua rau nws thiaj li muab tsheb nrom vau rau ntawm no. Nyob rau ntawm lub tsheb no, nws muaj tus tsav tsheb thiab muaj tus uas zaum ntawm ib sab. Tus tsav tsheb ces kuj to ntsis ncaj npab, ces taw thiab plhu tej xwb. Tiam sis tus uas zaum ntawm ib sab nws raug mob hnyav heev, ua cov niam txiv pej xeem uas nyob ntawm ib ncig thiaj coj nws mus tsev tshuaj lawm. Yog li ntawd thaum tsaus ntuj kwv lam li 17 sij tsaus ntuj lawm, cov tub ceev xwm thiab thiaj los koom tes nrog tus tsav tsheb thiab nrhiav ib lub tsheb kaum av loj los muab lub tsheb no tsa, thiab los muab lub tsheb kaum av uas nws thauj no tsa thiab lub tsheb uas tos xi maj ntawm no tsa tau sawv huv tib si lawm. Yog li ntawd vim tej teeb meem mus los no, kuv thiaj hais rau peb cov uas tsav tsheb nyob rau txhua qhov hais tias, yog peb mus qhov twg peb yuav tsum maj mam xyuam xim saib thiab, yog tias txoj kev muaj ntsis nqes taug peb yuav tsum nqes los rau tus lej ib thiab mus maj mam xwb, vim rau qhov txoj kev phom sij no tsis paub tias peb yuav muaj teeb meem li cas rau peb, es qhov uas peb ceev faj yog ib qho zoo tshaj plaws. Yog li ntawd, thaum nej saib tas zaj xov xwm no lawm, yuav ua ib txoj kev kawm rau nej thiab thov kom nej ceev faj thiab ua zoo saib txog txoj kev mus los rau ntawm nej. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, thaum nej saib tas kuv zaj xov xwm no lawm, thov nej pab tib tam rau Hmoob Loj Leeb ua tsaug ntau.